لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف الإمام أبو حامد الغزالي رحمه الله ونفعنا بعلومه. وأما الجهل فهو أن الإنسان قد يعول على شبابه فيستبعد قرب الموت مع الشباب، وليس يتفكر المسكين أن مشايخ بلده لو عدوا لكانوا أقل من عشر رجال البلد، وإنما قلوا لأن الموت في الشباب أكثر، فإلى أن يموت شيخ يموت ألف صبي وشاب. وقد يستبعد الموت لصحته ويستبعد الموت فجأة، ولا يدري أن ذلك غير بعيد، وإن كان ذلك بعيدا فالمرض فجأة غير بعيد، وكل مرض فإنما يقع فجأة، وإذا مرض لم يكن الموت بعيدا. ولو تفكر هذا الغافل وعلم أن الموت ليس له وقت مخصوص من شباب وشيب وكهولة ومن صيف وشتاء وخريف وربيع، من ليل ونهار، لعظم استشعاره واشتغل بالاستعداد له. ولكن الجهل بهذه الأمور وحب الدنيا دعواه إلى طول الأمل وإلى الغفلة عن تقدير الموت القريب. فهو أبدا يظن أن الموت يكون بين يديه ولا يقدر نزوله به ووقوعه فيه، وهو أبدا يظن أنه يشيع الجنائز ولا يقدر أن يشيع جنازته، لأن هذا قد تكرر عليه وألفه وهو مشاهدة موت غيره. فأما موت نفسه فلم يألفه ولا يتصور أن يألفه، فإنه لم يقع، وإذا وقع لم يقع دفعة أخرى بعد هذه، فهو الأول وهو الآخر. Makna kalam Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumih. Adapun buduh, ini salah satu di antara dua sebab manusia itu merasa panjang umur. Satu, karena kecintaannya kepada dunia. Yang kedua, karena kebuduhannya. Di mana kebuduhannya? Maka yaitu adalah bahwa manusia kadang-kadang kembali ke masa mudanya. Artinya, orang ini selalu masih merasa muda. Kada terasa baginya bahwa umurnya sudah sekian tahun. Nah, karena dia merasa muda, lalu ia menganggap jauh kepada dekatnya kematian bersama masa muda. Karena merasa muda, merasa anum, lalu dia menganggap kematian itu jauh daripadanya. Nah, ini adalah kebuduhan. Dan orang yang patut dikasihani itu, orang tadi artinya, tidak berpikir bahwa orang-orang tua di negerinya, jikalau dihitung, niscaya mereka kurang dari 10 orang laki-laki di negeri itu atau di kampung itu. Manusia ini kada berpikir bahwa di kampungnya itu, kalau dihitung-hitung, sadikit nang tuha, banyak nang anum. Kalau di kampung kita nih, kita hitung, ini rumah siapa, Haji si Pulan, berapa umurnya? Di bawah 50. Ini rumah siapa? Rumah Haji si Anu, berapa umurnya? 70, paling saikung itu. Nang sebelahnya umur 40, sebelahnya umur 45, belakangnya umur sekian. Nah, jadi dihitung-hitung sebenarnya nang tuha tu kada banyak. Banyak nang anu-anum. Dan sesungguhnya mereka sedikit. Kenapa nang tuha tu sedikit di kampung? Karena kematian di masa muda itu lebih banyak. Karena banyak nang mati anum. Nah, maka kepada sampai matinya satu orang tua, maka matinya 1000 anak kecil dan pemuda. Di suatu negeri itu urang tua satu mati. Nah, kakanakan nang anu-anum mungkin ribuan nang mati dalam suatu negeri, suatu negeri itu. Nah, jadi kalau berpikiran bahwa aku ini masih muda dan kematianku masih jauh, itu pikiran yang dianggap suatu kebodohan itu. Dianggap pikiran yang bodoh. Karena banyak orang nang mati anum dibanding nang mati dalam keadaan tuha itu. Dan kadang-kadang ia menganggap jauh kematian karena sihatnya. Nah, ini kebodohan jua. Inya merasa dirinya sihat, lalu menganggap kematian tu jauh. Selama ini kada pernah sakit ini, sakit itu, darah normal, kolesterol normal, jantung baik, paru-paru baik, kada ada gangguan. Nah, inya menganggap bahwa tubuhnya yang sihat itu jauh dengan mati. Dan menganggap jauh kematian secara tiba-tiba. Dan ia tidak tahu bahwa yang demikian itu tidak jauh. Inya kada tahu bahwa walaupun orang itu sihat walafiat, kematian itu tidak jauh. Dan kalau yang demikian itu jauh, maka sakit secara tiba-tiba itu tidak jauh. Umpamanya kematian dianggap jauh karena inya masih sihat. Tapi sakit secara tiba-tiba itu tidak jauh. Dan setiap sakit itu datang dengan tiba-tiba, dan apabila ia sakit, maka kematian itu tidak jauh. Jadi orang yang selama ini sihat, selama ini kadada masalah dengan kesehatannya, jangan menganggap kematian itu jauh. Sebab kematian itu dekat. Andai kata kematian jauh jua, sakit mendadak itu dekat. Dan sakit mendadak itu mendekati kepada kematian. Nah, makanya dikatakan oleh Imam Ghazali bahwa ini orang-orang yang merasa panjang umur karena kebodohannya. Kenapa bodoh? Nah, berpegang dengan mudanya, lalu dia menganggap mati itu jauh. Berpegang dengan sihatnya, lalu menganggap mati itu jauh. Nah, ini satu kebodohan. Kada berpikir inya bahwa banyak orang yang mati dalam usia muda, banyak orang yang mati mendadak tanpa ada sakit sebelumnya. Jikalau orang yang lalai itu berpikir dan menyadari bahwa kematian tidak mempunyai waktu yang tertentu. Kematian itu kada mempunyai waktu yang tertentu. Dari masa muda, tua, dan setengah tua, dan dari musim panas, musim dingin, musim sedang, dan musim bunga, dari malam dan siang. Andai kata dia berpikir bahwa kematian itu kada mempunyai waktu, niscaya besar perasaannya dan ia menyibukkan diri dengan persiapan baginya itu. Akan tetapi kebodohan dengan urusan-urusan ini dan cinta dunia, dua hal itu mendorongnya kepada panjang angan-angan dan kepada kelalaian dari memperkirakan kematian yang dekat. Maka ia selamanya menyangka bahwa kematian itu di hadapannya. Jakanya orang ni berpikir bahwa kematian itu kadada waktu tertentu, bisa malam, siang, bisa sakit, bisa sedang sihat, bisa sedang muda, tua. Nah, jaka berpikir demikian, maka ia selamanya menyangka bahwa kematian itu di hadapannya. Dan ia tidak memperkirakan turunnya dengannya dan jatuhnya padanya. Dan ia selama-lamanya menduga bahwa ia akan mengantarkan jenazah-jenazah, dan ia tidak memperkirakan bahwa jenazahnya akan diantarkan. Karena sesungguhnya ini berulang kali atasnya dan menjinakkan hatinya, yaitu menyaksikan kematian orang lain. Karena selama ini terbiasa menyaksikan kematian orang lain. Selama ini terbiasa mengantarkan jenazah orang lain. Nah, kebiasaan itu pun menimbulkan ipik yang kada baik. Kena dikira urang pulang mati isuknya. Dikira kena tetangga pulang nang mati bulan kaina. Dikira kena maatar jenazah urang pulang tahun berikutnya. Nah, karena kebiasaan melihat jenazah-jenazah urang. Maka adapun kematian dirinya, maka itu tidak menjinakkan hatinya dan tidak terupa bahwa itu dapat menjinakkan hatinya. Karena itu belum terjadi. Dan apabila itu terjadi, kematian dirinya tadi, maka tidak terjadi pada kali yang lain sesudah ini. Itu kematian dirinya adalah yang pertama dan yang terakhir. Nah, jalannya adalah, jalannya untuk menghindarkan kebuduhan sehingga merasa panjang umur. Jalannya mengurangi cinta dunia sehingga merasa panjang umur. Jalannya adalah bahwa ia membandingkan dirinya dengan orang lain. Dan ia meyakini bahwa tidak boleh tidak jenazahnya akan dibawa dan ditanam dalam kubur. Jadi kita disuruh mengantarkan jenazah bukan hanya sekedar melihat jenazah orang itu diantar, tetapi kita hendaknya meyakini bahwa satu saat kita pun akan diantar demikian dan ditanam dalam kuburnya. Dan mungkin bata yang dipakai menutupi liang lahatnya itu telah dibuat dan telah selesai. Sedangkan ia tidak mengetahui, maka penundaannya adalah kebuduhan semata-mata. Kita kada tahu, barangkali bata, barangkali papan nang bakal tabala kita sudah ada di penjualan papan sana. Nah, kita kada tahu, barangkali kain kapan nang akan kita pakai itu sudah ada di toko kain di dekat sini. Nah, kita kada tahu, barangkali segala sesuatu yang berhubungan dengan kubur sudah disiapkan untuk kita. Nah, cuma kita kada tahu. Nah, apabila kamu telah mengetahui bahwa sebabnya panjang angan-angan adalah kebuduhan dan cinta dunia, maka pengobatannya adalah menolak sebabnya. Kaya apa cara supaya jangan merasa panjang lagi umur? Itu ubatnya ada dua. Satu, menolak hubbud dunia. Yang kedua, menolak kebuduhan, menolak kebuduhan. Adapun buduh maka ditulak dengan pikiran yang jernih dan hati yang hadir, dan dengan mendengarkan al-hikmatul balighah, nasihat-nasihat agama dari hati yang suci. Itu untuk menghilangkan kebuduhan. Menghilangkan kebuduhan kita ganti dengan pikiran jernih Dan banyak mendengar hikmah al-balighah, banyak mendengar Quran, hadis, nasihat para aulia, ulama dari hati yang suci. Nah, dengan demikian kebodohan itu akan hilang daripada kita. Adapun cinta dunia, maka pengobatan pada mengeluarkannya dari hati itu sulit. Cinta dunia adalah penyakit yang sulit yang telah memayahkan orang-orang yang dahulu dan orang-orang yang kemudian pengobatannya. Dan tidak ada pengobatan baginya selain iman dengan hari kiamat dan dengan apa yang terjadi padanya dari besarnya siksaan dan besarnya pahala. Itu aja nang bisa mengurangi cinta dunia, menambah kekuatan iman bahwa cinta dunia itu akan mendatangkan bencana, siksa yang berat. Dan bila bisa membuang cinta dunia ini akan mendapatkan pahala yang besar. Nah, keimanan terhadap itu aja nang ditingkatkan. Manakala hasil baginya keyakinan dengan yang demikian, kalau sudah hasil keyakinan bahwa cinta dunia itu membawa kepada neraka, maka cinta dunia pergi dari hatinya. Cinta dunia pergi dari hatinya. Sebagaimana kita meyakini bahwa racun itu membinasakan diri. Kita yakin bahwa racun itu membinasakan diri. Nah, sedikit pun kita kada suka dengan racun. Walaupun dikemas dengan madu, dikemas dengan wadai nang nyaman-nyaman, dikemas dengan nasi nang nyaman, iwak nang nyaman, kalau dalamnya kita yakin itu ada racunnya, hati kita kada akan cinta kepada wadai nang nyaman tadi. Nah, bila keyakinan kita seperti itu, kita bisa menghilangkan cinta dunia itu. Ini tinggal keyakinan. Ini ada wadai nang saling nyamanan. Tapi kita yakin wadai itu bila ku makan aku bakal mati. Sedikit pun kita kada manggatuk wan wadai nitu. Karena kita yakin bila makan wadai itu kita binasa. Walaupun wadainya dihias macam-macam hias, walaupun rasanya nikmat kada terkira, tapi sedikit pun kita kadada ingin makan wadai itu karena tahu bila makan ini binasa. Nah, demikian pula dunia. Dunia ini adalah membawa kepada neraka. Orang yang mencintai dunia itu akan masuk neraka. Karena dunia ini melalaikan dia daripada Allah. Karena dunia ini mengganggu ibadahnya. Dunia membuat inya melanggar yang haram. Nah, bila kita yakin bahwa mencintai dunia ini membuat kita mati ke neraka, maka kita akan mundur daripada mencintai dunia itu. Jadi obatnya itu hanya satu, keyakinan. Obatnya hanya satu, keyakinan. Para ulama mencontohkan dunia, Imam Ghazali mencontohkan dunia dengan seorang perempuan yang cantik. Perempuan yang cantik, yang bungas, nang kadada tandingannya. Banyak orang nang mengawini perempuan itu, silih berganti mengawini. Nah, setiap orang kawin dengan dunia pasti mati. Kawin dengan dunia mati, kawin dengan perempuan itu mati. Karena inya kada tahu. Nah, kalau kita tahu bahwa si perempuan yang cantik luar biasa itu bila kita kawini kita mati, nah, kita kada akan ingin kepada perempuan. Kaya apa aja bungasnya kita kada wani. Ini perempuan kadada saingannya, kadada tanding, paling bungas saduniaan. Cuma bila mangawini mati, kada nang waninya orang. Kada nang waninya. Nah, jadi itulah perbandingan dunia. Kalau kita meyakini bahwa bila aku mencintai dunia ini aku ke neraka, maka kita kada akan mencintai dunia kecuali sekedar bekal kita untuk akhirat. Kita mencintai dunia hanya sebagai bekal kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manakala hasil baginya keyakinan dengan yang demikian, maka cinta dunia pergi dari hatinya. Karena sesungguhnya mencintai yang mulia itu adalah yang menghapus dari hati akan mencintai yang hina. Maka apabila ia melihat kehinaan dunia dan berharganya akhirat, maka ia enggan berpaling kepada dunia semuanya. Sekalipun ia diberi kerajaan dunia dari timur sampai barat, dan bagaimana, sedangkan di sisinya tidak ada dari dunia melainkan kadar yang sedikit, yang keruh, yang sulit, maka bagaimana ia berbahagia dengan dunia atau menancap dalam hati cinta dunia beserta iman dengan akhirat? Jadi salah satu jalannya jua untuk menghilangkan cinta dunia ini adalah mengetahui kehinaan dunia dan mengetahui kemuliaan akhirat. Nah, bila kita sudah mengetahui, meyakini bahwa kehinaan dunia seperti ini, nah, dunia ini kada seimbang antara kesusahan dan kebahagiaannya. Dunia ini kada seimbang. Seapa dunia memberi kita kebahagiaan, kesusahan yang dia tarik daripada kita berapa kali lipat dari itu. Ini kejahatan dunia. Apabila dunia memberikan kepada kita kebahagiaan, maka dia akan mengambil dua kali lipat penderitaan sesudah itu. Nah, ini dunia. Setiap kebahagiaan dunia itu pasti ada ipik yang negatif terhadap seseorang. Napa haja nang nyaman daripada dunia ini, pasti ada harga yang kita bayar. Pasti ada nilai yang kita keluarkan. Kadada kenikmatan dunia nang gratis tu, kadada. Urang handak makan wadai nang nyaman, makanan nang nyaman. Di warung ada restoran nang di situ seraba nyaman. Harga sapiringnya nasi lawan makan minumnya 100.000. Nyaman sudah. Nah, ini seorang buruh nang handak makan nang nyaman itu, inya mungkin 2-3 hari mengumpulakan duit. Hanyar dapat makan nang nyaman itu. Nyamannya berapa saat inya nikmati? Paling seperapat jam, habis sepiring itu. Tapi beberapa hari kesusahannya dibayar dengan kenikmatan dunia itu. Nah, itulah contoh bahwa dunia bila memberikan kenikmatan kepada kita, ada yang kita bayar sesuatu yang mahal. Nah, itu kehinaan dunia. Bila kita sudah tahu kehinaan dunia, kemuliaan akhirat, nah, maka mudah kita menyingkirkan dari hati kita. Kita memohon kepada Allah Ta'ala agar memperlihatkan dunia kepada kita sebagaimana Dia memperlihatkannya kepada orang-orang saleh dari hamba-hamba-Nya. Nah, jadi dunia ini kita ambil, dunia ini kita ambil hanya sekedar untuk bekal kita. Dunia kita ambil hanya untuk ibadah kita. Dunia kita ambil hanya untuk akhirat kita. Nah, itulah dunia yang berkah, itulah dunia yang menyelamatkan kita. Nah, bila kita ambil dunia untuk berpuya-puya, apalagi untuk hal-hal yang haram, nah, ini dunia akan menyiksa kepada kita. Dan tidak ada pengobatan pada menentukan kematian dalam hati seperti memandang kepada orang yang telah mati dari teman-teman sebaya dan yang serupa, dan bagaimana kematian datang kepada mereka pada waktu yang tidak mereka sangka. Dan tidak ada pengobatan pada menentukan kematian dalam hati seperti memandang kepada orang yang telah mati dari teman-teman sebaya dan yang serupa, dan bagaimana kematian datang kepada mereka pada waktu yang tidak mereka sangka. Kawan kita sekolah, sekelas kita mati. Matinya mendadak lagi. Nah, hanya berpikir hal-hal seperti itu nang bisa menumbuhkan sifat menghadapi kematian itu di hadapan kita. Mun kita memandang nang tuha-tuha mati, nah itu justru sebaliknya akan merasakan bahwa kita masih lawas lagi mati. Nang diingatakan si Pulan mati umur 100, nah, si Pulan mati umur 95, nah si Pulan tuh ada mati umur 102, nang kaya itu diingatakan, nah ini menambah panjang angan-angan kita. Nah, kalau kita ingatakan nang mati ini kawan-kawan kita, ading-ading di bawah kita, nah itu akan memberi ubat kepada kita. Adapun orang yang bersiap-siap, maka sungguh ia memperoleh keberuntungan yang besar. Dan adapun orang yang tertipu dengan panjang angan-angan, maka sungguh ia merugi dengan rugi yang nyata. Orang sudah siap, harta-harta orang pada dirinya kadada, kezaliman-kezaliman kepada orang sudah dibereskannya, harta titipan orang sudah diserahkannya, sembahyang puasa qadaan sudah diselesaikannya. Nah, maka orang ini sudah siap dijemput oleh kematian. Ini orang menemui keberuntungan yang besar. Nah, nang kasihan ini orang mati banyak berhutang lagi. Hutang banyak, hutang lawan makhluk banyak, kezaliman-kezaliman, sembahyang banyak tatinggal lagi, puasa banyak qadaan. Nah, mati, nah ini akan menemui kerugian yang nyata. Maka hendaklah manusia memandang setiap saat kepada semua anggota badannya. Dan hendaklah ia berpikir bahwa bagaimana anggota-anggota badan itu dimakan oleh ulat-ulat. Tidak boleh tidak. Dan bagaimana tulang-tulangnya hancur. Dan hendaklah ia berpikir bahwa ulat itu memulai dengan biji matanya yang kanan atau yang kiri. Maka tidaklah sesuatu atas badannya melainkan itu adalah makanan ulat. Dan tidaklah baginya dari dirinya selain ilmu dan amal yang ikhlas karena Allah Ta'ala. Harta kada sampai ke dalam kubur, ditinggal. Jasad kada sampai lawas, habis dimakannya ulat. Yang tertinggal apa lagi? Amal. Amal baik kita atau amal jahat kita. Itu yang tertinggal lagi. Dan begitulah ia berpikir pada apa yang akan kami sebutkan dari azab kubur dan pertanyaan malaikat Munkar dan Nakir, dan dari dihalau kebangkitan, huru-hara kiamat, dan ketukan panggilan pada hari pemeriksaan yang terbesar. Maka pikiran-pikiran seperti ini adalah yang memperbaharui ingatan kepada kematian atas hatinya dan mendorongnya kepada persiapan baginya. Kubur itu. Wa anna adzabal qabri haq, ya kan, bahwa azab kubur itu benar adanya. Wa anna su'ala Munkar wa Nakir haq, bahwa pertanyaan Munkar Nakir itu hak, pasti benar adanya. Bila kita kada siap menghadapi itu, kita ulangan aja, mun kada siap kada dapat. Ulangan aja kada siap kada dapat. Apalagi urusan menghadapi Munkar Nakir. Ini ujian, ujian terakhir manusia di situ. Terakhir manusia diuji di alam kubur. Itu masih ada kesempatan terakhir bagi iblis menggoda kita. Setelah itu habis ujian, iblis pun kada berfungsi lagi kepada kita. Nah, jadi persiapan menghadapi ujian itu perlu disiapkan sebelum kita masuk ke alam kubur itu. Nah, penjelasan tentang tingkatan-tingkatan manusia pada panjang angan-angan dan pindiknya angan-angan. Nah, kaya apa seseorang itu disebut panjang angan-angan? Ini ada tingkatannya, gina. Ada orang awam, orang khusus, orang khususul khusus. Nang kaya apa disebut dengan pendek angan-angan itu? Nah, ketahuilah bahwa manusia tentang yang demikian itu berlebih kurang di antara mereka. Kada sama. Di antara mereka ada yang berangan-angan kekal. Ada di antara manusia nang inya menghendaki kekal dalam dunia ini dan menginginkan demikian selama-lamanya. Allah Ta'ala berfirman, "Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanah." Artinya, seseorang dari mereka ingin agar diberi umur 1000 tahun. Ini orang-orang kafir. Orang-orang kafir itu cakanya kawa inya kada bamatian, hidup salawasan. Karena inya takutan menghadapi mati itu. Dan di antara mereka manusia lagi ada yang berangan-angan kekal sampai tua renta, yaitu paling jauh umur yang disaksikannya dan dilihatnya. Nah, ini sudah jelas kada baharap pang sepanjang 1000 tahun tuh, kada mungkin jarnya. Cuma handak ai baumur ini sampai urang nang tuha, sampai 100 tahun kah, 90 kah, hanyar mati. Dan di antara mereka ada yang berangan-angan kekal sampai tua renta, yaitu paling jauh umur yang disaksikannya. Di kampung itu ada orang mati 102. Ini handak kaya itu mati 102 umur. Nah, dialah yang mencintai dunia dengan cinta yang sangat. Ini orang muslim jua, kada kafir ini orang muslim, cuma nya cinta kepada dunia, cinta yang sangat, sehingga dia menghendaki baumur, orang nang paling tua di kampungnya 100 tahun handak macam itu jua. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Asy-syaikh syabun fi hubbi talabid dunya, wa inil taffat turqutahu minal kibar illa alladzina taqaw wa qalilum mahum." Artinya, orang tua itu muda dalam cinta mencari dunia. Artinya, cinta dunia ini kada mengenal tuha anum, kada. Walaupun bila orang tuha bakurang cinta dunia, kada tentu. Atau orang anum sangat cinta dunia, kada tentu jua. Cinta dunia kada mengenal usia. Ada orang yang makin tuha makin cinta dunia. Orang tua itu muda dalam cinta mencari dunia. Artinya, cinta dunia kada mengenal istilah tuha. Sekalipun telah terlipat kedua tulang selangkanya. Tuha banar sudah, bajalannya baya kawa. Cuma kecintaannya kepada dunia sedikit pun kada kurang daripada orang yang muda. Nah, kecuali orang-orang yang bertakwa kepada Allah, dan sedikit sekali mereka. Orang yang takwa kepada Allah, makin tua makin kurang dengan dunia, makin tua makin kurang dengan urusan dunia. Nah, itu orang yang takwa kepada Allah. Di antara mereka ada yang berangan-angan kekal sampai setahun. Ada orang nang baangan-angan sampai setahun. Aku tahun dudi amun tentu lagi hidup. Nah, ujarnya nih, tahun dudi amun tentu lagi hidup. Artinya tahun ini masih berharap hidup lagi. Nah, ada orang yang berangan-angan kekal sampai setahun. Nah, ini orang yang beranggapan bahwa ini mungkin nispu terakhir bagiku. Kaya tahun dudi amun sawat lagi banispu. Nah, setahun berarti inya ini memberi timpu dirinya. Ada orang yang bulan puasa maanggap ini mungkin bulan puasaku terakhir. Tahun akan datang ini bisa kada sampat lagi namui puasa. Nah, ini orang yang baangan-angan umur panjang setahun. Maka ia tidak menyibukkan diri dengan merancang yang di belakang setahun itu. Nah, kalau orang ni bujur baanggapan bahwa ini nispu, nispuku yang terakhir, nah, maka inya kada akan merancang-merancang lagi sesuatu yang di belakang nispu akan datang. Kada merancang lagi inya. Misalnya umurnya, perasaannya nih, asa kada baumur lagi setahun. Nah, perasaannya. Bujur kada inya merasa kada baumur lagi setahun? Nah, bilanya bujur, orang ini jelas sudah kada akan baulah rumah nang hanyar tuntung 2-3 tahun, kada mau inya. Karena umurnya merasa setahun ini sudah habis. Kada mau maulah ini, maulah itu, merancang ini nang pacang 5-6 tahun selanjutnya, kada mau inya. Karena inya bapikir bahwa ini tahunku yang terakhir, ini nispuku yang terakhir, ini Ramadanku yang terakhir. Maka ia tidak menyibukkan diri dengan merancang yang di belakang setahun itu. Maka ia tidak menentukan bagi dirinya ada pada tahun mendatang. Tetapi orang ini menyiapkan pada musim panas untuk musim dingin dan pada musim dingin untuk musim panas. Maka apabila ia telah mengumpulkan apa yang mencukupinya bagi setahun, maka ia menyibukkan dirinya dengan ibadah. Pokoknya orang ini kada mencari, kada memikirkan nang tahun berikutnya. Yang diurusnya hanya untuk tahun ini. Andai kata dia dapat harta, dapat keuntungan nang cukup menghidupinya setahun, inya kada bacari lagi dah. Inya kada bacari lagi. Inya menganggap dirinya setahun. Bulan puasa akan datang sudah rasa kada baumur lagi. Nah, amun bujur itu, inya dapat harta 100 juta. Ini cukup untuk setahun. Nah, inya kada bacari lagi, mahabisakan itu aja lagi. Pekerjaannya baibadah, nuntut ilmu. Nah, ini orang yang merasa hidupnya itu hanya sampai tahun akan datang. Maka apabila ia telah mengumpulkan apa yang mencukupinya bagi setahun, maka ia menyibukkan dirinya dengan ibadah. Bacari sebulan, 11 bulan lagi berarti tuh. Bacari pulang sebulan, 10 bulan lagi. Bacari bulan nang ketiga, bulan nang keempat, cukup sudah duit untuk sampai setahun. Nah, inya kada bacari lagi. Kada bacari lagi, tinggal lagi menghabiskan waktu untuk ibadah kepada Allah. Dan di antara mereka ada yang berangan-angan masa musim panas atau musim dingin, dan ia tidak menyimpan pada musim panas akan pakaian musim dingin, dan tidak menyimpan pada musim dingin pakaian musim panas. Orang ini ada musim panas 6 bulan, musim dingin 6 bulan. Nah, ada orang nang berprasangka, berangan-angan, aku paling hidup lagi 6 bulan. Paling hidup lagi 6 bulan. Kalau musim panas kaina aku kada namui lagi. Nah, orang ini kalau bujur demikian, andai kata dia dapat harta cukup untuk 6 bulan, inya kada berusaha lagi, menghabiskan itu aja, tinggal menyibukkan waktu untuk ibadah kepada Allah. Dan di antara mereka ada yang angan-angannya kembali kepada sehari semalam. Nah, ada orang yang berangan-angannya merasa isuk kada hidup lagi sudah. Ini hari mungkin hari terakhir bagiku. Nah, maka ia tidak menyiapkan selain bagi siangnya. Adapun untuk besok, maka tidak ia siapkan lagi. Nah, ini orang yang sudah merasa bahwa ini siang-siang terakhir bagiku. Nah, maka inya hidupnya hanya untuk menyiapkan keperluan hari itu. Andai kata malam inya masih hidup, nah, malam itu pun dianggapnya malam terakhir baginya. Dan yang disiapkannya hanya untuk malam itu. Nabi Isa alaihissalam bersabda, "Janganlah kamu memperhatikan rezeki besok. Maka jika besok itu ada dari ajalmu, maka akan datang rezekimu. Maka akan datang rezekimu padanya beserta ajalmu. Dan kalau besok itu tidak dari ajalmu, maka janganlah kamu perhatikan ajal-ajal orang lain. Kan kita ini memikirakan nang lain pada diri kita. Kita memikirkan nang lain pada diri kita. Mestinya jar Nabi Isa, nang kita pikirakan tu ajal kita haja. Bila isuk kita ada ajal, ada tu razaki lagi. Nah, bila isuk ada masih umur, ada aja tu razaki kita. Nah, bila ajalnya habis, hanyar habis jua razaki itu. Nah, maka janganlah kamu perhatikan ajal-ajal orang lain. Nang kita perhatikan adalah ajal kita. Bila ajal kita masih ada, berarti rezeki masih menunggu. Nah, selanjutnya, dan di antara mereka ada yang angan-angannya tidak melampau sesaat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Allahu Allah, Allahu Allah. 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 Allahu Allah, Allahu Allah, Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Hu, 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 hu. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. فيا أيها الراجون منه شفاعة صل.